Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-kent ɣer srid akini i iɛeṭṭlen kra ass-akini n wass lexmis, akken teẓram, 21 yebrir 2022, attan qrib d 11 n yiḍ, attan d 10, d 11 ɣir 12 dqayeq. Nniɣ-as ad qqimeɣ yid-wen, ad d-nawi isallen ineggura akken nwulef n wayen d-iḍerrun, ama di ddabex uḍar, ama d ayen nniḍen, ticki d-yella kra, bien sûr, les informations d'utilité générale i d-nettawi. Donc, voilà d acu ilaq kan ad t-id-sfehmeɣ akkagi. Donc, s lferḥ d ameqqran ara d-qqimeɣ yid-wen, ur ẓriɣ ara diɣenni i tikkelt tamezwarut ara d-xedmeɣ akka srid deg yiḍ. Mebla ccek, imahat wid yettabaɛen tarbaɛt n la JSK, surtout di tama n l'Amérique du Nord, di Marikan akked Lkanada, dinna ad ten-twulem. Di Fransa, balak Fransa, Bruxelles neɣ l'Europe en général, balak ur ten-yettwalam ara lweqt akini. D acu akka ad walin mbeɛd la vidéo, bien sûr, ɣef wayen i f ara d-nawi. D acu i f ara d-nawi, bien sûr, ayen i d-yerran lwelha, surtout ussan-akini, d timlilit i d-iteddun gar la JSK akked Cclef, d yiwet n temlilit ara d-yilin ass n ssebt ɣef 10 d uzgen n yiḍ. Donc deg yiḍ, ur neẓri ara l'éclairage ma ad ileḥḥu akken iwata. Cfiɣ yiwen ubrid, tella-d yiwet n temlilit, la coupe de la CAF, u yakkenni iruḥ l'éclairage, iruḥ pendant un petit instant. Donc neḍmeɛ kullec ad iɛeddi akken iwata. Donc timlilit-agi ad d-tili ɣef 10 d uzgen n yiḍ. Ad d-fkeɣ kan quelques détails ɣef temlilit-agi-ni. Tamezwarut, ffɣen-d yismawen les arbitres ara yesselḥun timlilit-agi-ni, neɣ imfaragen s teqbaylit. Wikini d Mecayriya, Ɣezli, Mecaybiya akked Bucakar. Ur nesli ara awal n diri fell-asen. Neḍmeɛ ad xedmen leqdic lɛali, bien sûr, di temlilit-agi-ni. Ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen sya u sya, ur ten-id-nkunfirmi ara de façon officielle, mačči s wudem unṣib, qqaren imahat timlilit-agi-ni ad d-tɛeddi di tiliẓri, di la 6 neɣ tiliẓri i d-innulfan melmi, donc la jeunesse. Donc voilà d acu i nezmer ad d-nini ɣef les données techniques i yeɛnan timlilit-agi-ni. Ayen nniḍen wwin-ten-id déjà uqbel, ayen yeɛnan ama la JSK, les performances-ines akked les performances n l'ASO n Cclef. Neẓra kan la JSK tekkat, bien sûr, ad teqqim di lpodium, attan deg umkan wis sin, ad tebɣu ad taẓ ar zdat, tamezwarut ad tḥareb ɣef umkan-agi-ni, umkan wis sin, arma tfukk tilɣuɣa. U ma yella wamek diɣenni ad tawi le titre, pourquoi pas, acḥal n lesnin ayakini ur teɛriḍ ara isem n le titre akken teẓram. Donc d waki d l'enjeu pour la JSK. La JSK i d-yuɣalen mliḥ tineggura-yakini, akken teẓram, les résultats-ines ttbinen, bien sûr, i temliliyin i d-yellan, llant tmanya temliliyin, yiwet tettwawexxer nettat akked la JS Saoura, terbeḥ xemsa temliliyin, snat à l'extérieur, u terbeḥ, u texdem match nul, snat diɣenni à l'extérieur, ma ur ɣliṭeɣ ara akkagi. Terbeḥ l'Olympique Lemdeyya dakini, deg unnar umenzu n novembre, terbeḥ Nnehd deg unnar umenzu n novembre, donc l'Olympique Lemdeyya yiwen yiswi ɣer ulac. Timlilit contre Nnehd terbeḥ-itt dakini tlata yiswiyen ɣer sin. Sin ɣer-s terbeḥ-d di Biskra, u sin ɣer-s terbeḥ-d diɣenni i Celɣum Lɛid, u terbeḥ-d di Relizane. Donc tlata temliliyin berra n unnar-is i d-terbeḥ la JSK. Donc d lɛali amer ad terbeḥ deg unnar-is, axaṭer deg unnar-is, akken teẓram, texdem match nul, donc dakini contre l'USMA, c'est la seule, yeɛni yiwet temlilit i tt-yuqmen cwiya, donc contre l'USMA texdem yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Voilà, u diɣenni terza ar Larebɛa, anda d-texdem ulac ar ulac, ar Sṭif tewwi-d yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Donc c'est une belle performance i texdem la JSK. Tezmer, ma tkemmel akkagi, tezmer bien sûr imahat ad teqḍeɛ CRB, ma yella CRB tura ad d-yili ass n ssebt nettat Lwidad n Casablanca, ma yella ur texdim ara agmuḍ lɛali, ma yella ur tɛedda ara ɣer les demi-finales la Coupe de la Ligue, mebla ccek imyuraren n CRB ad fsin cwiya, u sin ɣer-s, bien sûr, akken teẓram CRB, akka gar-aneɣ snat temliliyin, yiwet temlilit contre Lmuludya Wehran di Wehran, ad tɛer mliḥ, ma d timlilit nniḍen d CRB ara d-yerzun ɣer dakini, ɣer wennar umenzu n novembre, ur ilaq ara ad tferraṭi, ma tebɣa ad as-tekkes le titre ifi tenwa CRB dayen tewwi-t. Di tama-s, timlilit, tarbaɛt n Cclef, nettat di tama-s, tɛewwel ad d-truḥ ar dakini ɣer Tizi Wezzu bac ad terbeḥ, tɛewwel ad terbeḥ dakini, bac ad d-tekki, neɣ akken neqqar bac. Kul yiwen taqbaylit-is, akken s-yenna Lewnis Ayt Mengellat, Allah iḍekkeru belxir. Donc, nettat tɛewwel ad terbeḥ dakini deg unnar umenzu n novembre, ma tessaweḍ, d ayen ur numin ara ɛla kulli ḥal, d acu, acuɣef, bac akken ad tɛeddi ɣer la Coupe arabe, ad d-tekki di la Coupe arabe. Ad nini kan les performances n Cclef ǧehdent, teǧhed mliḥ tineggura-yakini deg uḥric tuɣalin, anda texdem xemsa n temliliyin i terbeḥ, snat berra n unnar-is, texdem tlata les matchs nuls, sin berra n unnar-is, u texṣer yiwet temlilit zdat n Sṭif. Voilà d acu i d les performances i yeɛnan akkagi, donc, l'ASO Cclef, l'ASO Cclef iḥemmlen akka ad d-tuxem, ad tebɣu daymen bac ad terbeḥ, ma yella tessaweḍ ad tawi un bon résultat daki di Tizi Wezzu. Donc, voilà, timliliyin nniḍen ara d-yilin, ad d-ɛiwdeɣ kan ad tent-id-smektiɣ. Tella la JS Saoura akked Lwidad n Tlemsan. Akken teẓram, la JS Saoura, il est éliminé la Coupe de la CAF. Télimin-itt Eswatini, donc Royal Léopard i éliminin la JSK. Donc, ad d-tili temlilit n JSK akked Cclef, Nnehda akked CSC, Larebɛa akked Lmuludya n Lezzayer, Biskra akked Magra, Celɣum Lɛid akked Lmuludya n Wehran, l'Olympique Lemdeyya akked Relizane. Voilà timliliyin n wass wis 27 n tilɣuɣa. Bien sûr, la JSK tɛewwel ad terbeḥ, nwala les déclarations i d-yeffɣen di la page Facebook n la JSK, d wiɣenni di la chaîne web n la JSK, rzut ɣur-s, ad twalim les déclarations n yimyuraren i d-yeqqaren, i iḍemɛen, nnan-d nekkni ad xedmen lmejhud-nsen bac ad rebḥen di temlilit-akini. Aheggi yettkemmil xas yekkat ugeffur i tikkelt ar wayeḍ, akka tettwalim ar deffir-i tteswira-yakini, c'est une capture d'écran lḥaqiqa. Akka tettwalim normalement, ttkemmilen leqdic-nsen dakini deg unnar umenzu n novembre. Ad nuɣal la revue de presse, ad d-awiɣ kan kra n wawalen ɣef wayen i d-iffɣen di la presse. Nettwali di Le Buteur, Le Buteur i d-iffɣen, i d-issufɣen tteswira-yakini, anda akken teẓram, Cosider testenya leɛqed n lemɛawna neɣ le partenariat akked la JSK, akka tettwalim i tama-s, tama tazelmaḍt yella Yarican, i tama n talfust yella d le PDG n Cosider, i tlemmast Buɛaliya i tettwalim, neḍmeɛ ad d-yuɣal s lɛejlan, bien sûr, ɣer terbaɛt-ines. bac ad yernu afud lɛali i yimyuraren, surtout les attaquants n la JSK. Akken teẓram tura les attaquants ttawin-d iswiyen. Ad nebder kan anwi, wikini Mwaki yewwi-d deg uḥric-agi n tuɣalin kan yewwi-d tlata iswiyen, Ouattara yewwi-d tlata, Ben Sayeḥ yewwi-d tlata, Uqasi, Nezla, Buxencuc, anwa nniḍen i d-yewwin diɣenni, wwin-d iswiyen, donc c'est une bonne chose, l'attaque n la JSK tuɣal txeddem akken i tlaq. Dɣa ad d-nawi d acu i d-nnan dakini, steqsan-d iɣmisen neɣ ineɣmasen neɣ aneɣmas n Le Buteur, yesteqsa-d Uqasi, anda s-yenna ad nexdem akk lmeǧhud-nneɣ bac ad neṭṭef amkan-agi wis sin, ad t-neǧǧ ɣer tama-nneɣ. Akka d-tettwalim tteswira n Uqasi dakini. Donc voilà, la JSK tebɣa akka ad terbeḥ. Diɣenni, toujours di Le Buteur, Ben Sayeḥ yenna-d ad nesteqbel Cclef s yiwen l'objectif kan, ad nerbeḥ. Donc yebɣa ad, ɛla ḥsab-is, ilaq la JSK ad terbeḥ. Donc imyuraren n la JSK ɛewwlen bac ad rebḥen timlilit-akini. Tura ad nuɣal aɣbel balak i d-yettilin ussan-akini, ifiq wa lehdur, bien sûr, d les supporters. Les supporters, est-ce que ad ḥeḍren neɣ xaṭi? Aṭas tiɣriwin i d-yellan bac ad d-ḥeḍren, ad bedden ar tama n terbaɛt-nsen. Ur neẓri ara ma ad d-ilin, axaṭer diɣenni, ça dépend des conditions, conditions climatiques, conditions les déplacements, conditions la wid yettkukrun ad d-rzun, imahat ad d-awḍen ar dagi, ad d-afen ad d-yili kra n wayen n diri neɣ ccwal neɣ ayen nniḍen. Donc ur neẓri ara, nekkni neḍmeɛ kan akken d-iger tiɣri Mass Yazid Yarican, aselway n la JSK, yenna-d ilaq les supporters ad ddaklen deffir terbaɛt-nsen, ladɣa imi ara walin akka le résultat d lɛali, tettaẓ mliḥ ar zdat. Donc voilà, ilaq, d acu, ilaq ad tili lxedma n les supporters, le comité de supporters i d-yettwaxelqen di lweqt-nni n Crif Mellal, ur d-iban ara later-is, acḥal ayakini ur t-nwala ara, ni déclaration ni walu, est-ce que ttaktivin neɣ xaṭi? D acu kan, ass-akini, tameddit-akini, yeffeɣ-d yiwen ulɣu yeɛnan l'Association Amicale Internationale des Supporters de la JSK, di meɣres-nni iɛeddan ur d-iban ara later-is, armi d ass-akini anda d-gren tiɣri, akka d-tettwalim. Donc l'Amicale Internationale des Supporters de la JSK gren tiɣri i wid yettikkin di tidukla-yakini, donc l'association-akini, les adhérents, akked les donateurs, wid i d-ifkan tadrimt i l'Amicale, nnan-d belli ad xedmen l'anniversaire i usnulfu terbaɛt-akini, ass n 23 yebrir akini, ɣef saɛtin d asawen, dɣa ɣef 10 d asawen, surfet-iyi, ɣef 10 d asawen, 10 n yiḍ d asawen, di Royal Plaza, ur d-nnan ara Royal Plaza ma di Fransa neɣ di Marikan, normalement ilaq ad d-xedmen les précisions akini, c'est ça la communication, d leḥwayeǧ akini, les précisions-nni, anda Royal Plaza, tezmer ad imahat dagi Lezzayer tella Royal Plaza. Donc normalement ad ttqeɛɛiden le texte, ilaq ad d-ini Royal Plaza di Paris, anwa amkan, et cetera, et cetera. Donc nutni demandin-d akk wid i mi iceyyeɛ les invitations ad confirmin par mail ɣer le contact-ina i tettwalim, contact@amijsk.com. Voilà, donc d acu i d-tenna l'amicale akini des supporters n la JSK, xas aṭas n wid ur sen-yeɛǧib ara lḥal amek amek i d-réagit deg mi i truḥ la direction iɛeddan. Aṭas n wid i tt-ttlumun, qqaren-asen normalement c'est une association ad tɛiwen la JSK, mačči d imḍebbren, ilaq ad tbedd ɣer yimyuraren n la JSK, ar l'équipe, ar les supporters n la JSK, amer lebɣi akkagi. Donc, llan wid i yettlumun fell-asen, nnan-asen deg mi tettaxer tnemhalt iɛeddan n la JSK, nutni ḥebsen leqdic-nsen. Ayen akka, zemren ad kemmlen, zemren ad d-afen ttawil, ad mɛawanen même imahat d la direction akini. De la discussion jaillit la lumière. Zemren même ar zdat, nekki icba-yi-d Rebbi, zemren ad xedmen lexyuḍ de telle façon ad frun atmaten gar terbaɛt, la direction iɛeddan d tin i d-yewwḍen, anda zemren imahat ar zdat ad xedmen lwaḥid, pourquoi pas. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ ɣef l'Association Amicale Internationale des Supporters de la JSK, i d-iqqaren belli ad xedmen amulli amezwaru ass n 23 yebrir akini ɣef 10 n yiḍ di Royal Plaza, icba-yi-d Rebbi di Paris ara d-yili wayakini, ass-nni amulli ameggaz, bien sûr. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ ɣef wayakini. Tura, qqimet-d yid-neɣ ad d-nawi kra isallen sya u sya i d-wwiɣ ɣef wayen i d-iḍerrun dakini ɣur-neɣ, bien sûr. Qqimet-d yid-neɣ. Surfet-iyi, ad d-rreɣ le générique. Voilà. Qqimet-d yid-neɣ. Tura ad uɣaleɣ lmezwir ar Top Chat, ttwaliɣ dihina Philippe Espoir yesselmed fell-i, ad s-iniɣ azul fell-ak ula keččini, a Philippe, d netta akked Ɛmer Salem, Remḍan-nwen di lehna, ncallah. Buǧemɛa Ɛelyan, acḥal ayagi ur d-nemlal ara a Si Buǧemɛa. Voilà, lɛeslama-nwen akk wid i d-yeqqimen akka yid-neɣ dihina srid. D acu kan, surfet-iyi, imahat ad uɣaleɣ ɣer kra isallen, bien sûr, ur ssefraḥen ara. D acu, bien sûr, d ayen yeɛnan les accidents, imi d-yeqqel ugeffur, yeqqel-d ugeffur ussan-akini, donc, dakini di Tizi Uzzu, aṭas ibaxixen i d-yeḍran, ffɣent-d kra n ttṣawar di internet, bɣiɣ ad awen-tent-id-awiɣ, ad awen-tent-id-npartaji, bac ad twalim d acu i d-yellan, akka am abaxix akini i d-yeḍran di tama n, normalement, di tama n Cɛufa. Voilà, anda yella akkenni yiwet l'échangeur-nni n, amek i s-qqaren, l'échangeur, surfet-iyi, ilaq ad d-afeɣ, donc, di Cɛayeb, semi-remorque akini, donc, di Cɛayeb i d-yella wayakini, donc, voilà, yella-d le dérapage ukamyun akini, semi-remorque akini i d-tettwalim. Ncallah kan kullec iɛedda akken iwata. Yella-d diɣenni, surfet-iyi, ad saliɣ tteswira nniḍen, d takini. D takini diɣenni di tama-yakini n Mikla, takini di Mikla, akka tettwalim, yella-d un dérapage diɣenni deg yiwet tkerrust. Acu ɣef i d-yettilin akkit leḥwayeǧ-akini? Ay axaṭer ticki ara d-yuɣal ugeffur, acḥal ayakini ur yelli ara, ur yerkid ara lḥal. Donc, akken ur yerkid ara lḥal, yettili-d uɣebbar di tama iberdan, anda diɣenni les fossés ur ten-xeddmen ara, ur ten-ttentretenien ara. Donc, aɣebbar, leḥcic, ayennat, plus llan kra ikumyan ad d-ffɣen di les chantiers, ad ffɣen di les chantiers, llan wid ur ssiriden ara rrwadi-nsen, ttawin-d akken aluḍ ɣer ubrid, umbeɛd ad d-truḥ tkerrust, ad d-taweḍ, ad d-taf aluḍ, ad teḥnucceg, c'est le dérapage. I tiswiɛin ttilin-d iɣeblan akkagi, am wakini. Donc, wakini, l'échangeur n Mekla akked Bubhir, yettawin ar Bubhir, wakini i d-twalam akka d akini. Donc, nnan-d kan yella yiwen blessé, donc évacué-nt ɣer sbiṭar, bien sûr, neɣ ɣer la polyclinique. Ad t-icfu Rebbi, ncallah, s lɛejlan. Tura, bɣiɣ kan ad d-awiɣ asali-akini i d-iwwḍen, balak ça va intéresser kra n les jeunes, ma bɣan ad xedmen di les plages deg unebdu yakini. Ilaq ad ẓren belli la protection civile ad recruter azal n 200, semman-asen les agents saisonniers, ad ttɛassan les plages, 200 di juin, 300 di juillet, 300 di ɣuct, 120 di cutamber. Donc, ma bɣan ad d-ikin, ilaq ad rzun ɣer la plage communale n Tigzirt ass n 15 magu yakini zdat-neɣ, mbeɛd lɛid d asawen, ad rzun ar dinna, ar la plage akini communale dinna di Tigzirt, bac ad sɛeddin, ayen, ad sɛeddin un contrôle, ad walin ma zemren ad xedmen kra n leqdic di la plage. Ass n 16 mayu, neɣ magu, neɣ le 16 mai, ad rzun ɣer la plage Karoubier i d-izgan deg Uẓeffun, i temdint n Uẓeffun, anda zemren, bien sûr, ad xedmen diɣenni, ma xeyyren-ten, quand même, 200 personnes deg unebdu-yakini, d lɛali, ad d-rebḥen ciṭuḥ n tedrimt, u diɣenni ad ilin di lfayda n wid, voilà, wid ara iferɛasen d lɛali lɛessa ɣef, donc, ɣef wid i d-irezzun bac ad reyḥen u ad merrḥen di les plages. Voilà d acu i bɣiɣ ad as-id-awiɣ, balak kan ad d-uɣaleɣ ɣef temsalt-nni n tmurt n Lezzayer, la sélection nationale, est-ce que la FIFA ad d-tessufeɣ kra neɣ ulac d acu i d-yeffɣen, ulac d acu i d-yeffɣen, ur umineɣ ara ad d-yeffeɣ kra, acuɣef? Ay axaṭer teddez tebrez i d-icebba Rebbi. Donc, ayen i d-yettilin akkit, icebba-yi-d Rebbi. Tura, ncallah, pourquoi pas, ma yella la FIFA texẓer d'un autre regard, ma yella twala il y a des preuves belli Gassama yeɣleḍ, ilaq ad d-rren lḥeqq i terbaɛt n Lezzayer. Mais akken ttwaliɣ nekkini, llan kra d akellax skiddiben di internet, yeɛjaba. Llan kra ad d-ruḥen ad skiddiben. Tiswiɛin c'est des journalistes, normalement, journaliste assermenté, ma ur tesɛiḍ ara ddalil, ur d-tawiḍ ara, ad as-tiniḍ dayen la FIFA ad d-tefk lḥeqq i tmurt n Lezzayer, umbeɛd ad teslemɛeḍ kra n les jeunes ɣur-neɣ, umbeɛd ad d-yaweḍ wass, ulac, mi d-yewweḍ wass-nni, nettraǧu s tuffra, d nnuba yefreḥ. Donc, d wakka ara d-iniɣ, malheureusement, nekkni nenna-t-id depuis le début, asmi kan i texṣer terbaɛt n tmurt n Lezzayer di la CAN, texṣer snat temliliyin, u texdem un match nul. Donc, ur d-igri walu. L'équipe, ça veut dire, ur tleḥḥu ara mliḥ, ur ilaq ara ad d-ttafen ssebba s wennar, s les conditions, s les sorciers, s wennar. Ur ssawḍen ara, ur ssawḍen ara. Il y a quelque chose qui cloche i l'équipe, imahat, ula d asleɣmay xas yexdem acḥal n lesnin ay lxedma lɛali, taggara yewweḍ-d ar taggara-ines, d ayen yezmer ad t-id-ifek, voilà. Umbeɛd dinna, nekkini personnellement, nniɣ-d belli il vaut mieux ad xeẓren un autre entraîneur, anda imahat ad d-yawi un sang neuf, aysi ad tɛeddi le match de barrage akini. Llan wid i d-yewten deg-i di Facebook, anda d-wwiɣ akka ṛṛay-iw, wwiɣ-d ṛṛay-iw, tura, bien sûr, akken qqaren nekni Leqbayel, ma uqmeɣ, lḥemdullah, ma ḍelmeɣ, astaɣfirullah. Donc, wwiɣ-d ṛṛay-iw, asmi diɣenni i t-élimini, nniɣ-as, honnêtement, xas c'est vrai, llant des erreurs, akkagi, anda ncukteḍ des erreurs, akka am tinna anda i idegger amyurar-nni ɣef Mbulḥi, meɛna icebba-d Rebbi Mbulḥi ur yurar ara akken i tlaq. Ama d lebɣi, akken s-yenna Ben Ccix, ilaq ad iwet abalun, ad t-issufeɣ mebɛid. Mačči ad iruḥ ad t-id-iṭṭef deg winna ti lɣerqa, akka am tinna. Donc, mbeɛd iɣli-yas, wayeḍ yuqem, l'arbitre ur yettxezzir akk les détails d winnat. C'est vrai, zemren ad xeẓren ɣer la VAR, meɛna netta ur yexzir ara, iwala d le but, u xlaṣ. Ur tezmireḍ ara ad as-tiniḍ i l'arbitre mbessif. Même la VAR, mačči mbessif. Umbeɛd yella iswi-nni d-yewwi Slimani, yella-d deg-s ccek belli yettuci s ufus-is, yella-d deg-s, iwala la VAR, Gassama, anda i s-yenna yettuci s ufus-is, donc il annule le but-nni, texṣer Lezzayer di dqiqa taneggarut neɣ les secondes tineggura. Malheureusement, dinna i teḍra lkarita. Il fallait ur ttaǧǧan ara ad asen-id-awin iswi di les secondes tineggura. D tin i d lexṣara, din i tella lexṣara. Acu ɣef iru la Chine? Acu ɣef i d-yeḍra wayenni? Est-ce que mi ibeddel kra n yimyuraren Belmadi? Ur neẓra ara. Neẓra kan yiwet lḥaǧa, texṣer. Imi texṣer, tura ilaq ad xeẓren asleɣmay nniḍen. Belmadi, imahat, imaginons, Belmadi ad yeṭṭef akka diɣen i terbaɛt taɣelnawt aseggas, ɛamayen, asmi ara d-yaweḍ ṣṣeḥ ur ixeddem walu, d acu ara yeḍrun? Mačči ad tili, amek i s-qqaren, ad yeqreḥ lḥal akk wid iḥemmlen tarbaɛt n tmurt n Lezzayer. Donc, yelha leɛqel, ma yella Belmadi ur yezmir ara ad yexdem kter n wayen ixeddem tura, axir ad yettixer, mebla ma staxren-t, d netta ara yettixren, wakken ad yeqqim d udem n win ixedmen ayen lɛali i terbaɛt n tmurt n Lezzayer, xas akkenni tilimini. Donc, wagi d ṛṛay-iw, ma uqmeɣ, lḥemdullah, ma ḍelmeɣ, astaɣfirullah. Donc, d wakini i s ara d-nfak tadwilt-nneɣ, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen. Ẓriɣ ara ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dakini, siwlewt-d. Ma yella wi bɣan ad d-issiwel, ad d-yini awal s Viber ar 07 72 13 88 88. Aql-aɣ dakini, ma tebɣam ad d-tawim ɣef temlilit akini d-itteddun n la JSK akked l'ASO, xas iruḥ lḥal, ma tebɣam ad tessiwlem, aql-i ad wen-in-smeḥseɣ, ur ttɛeṭṭilet ara kan u xlaṣ. Tanemmirt-nwen. Akka, ad wen-iniɣ ṣṣeḥḥa Remḍan-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad d-nuɣal azekka, ma yella kra, bien sûr, ara d-iffɣen, ama di terbaɛt n la JSK, ama anda nniḍen, ma yella kra, bien sûr, ad neqqim, ad awen-t-id-nawi. Neẓra kan la JSK tiswiɛin tessufuɣ-d isallen deg yiḍ akka ɣef lewhi n 11. Donc, yezmer lḥal tura ad tafeḍ yeɣli-d kra, Ad waliɣ une dernière fois la page-nsen, ma yella kra i d-yeffɣen. Voilà, hedren-d dakini, le 12e homme. Ce soir, les supporters sont venus pousser les coéquipiers d'El Orfi durant la séance d'entraînement et les galvaniser à 2 jours de la prochaine rencontre de championnat. Voilà d acu i d-wwin di la page officielle. Donc, kecmen akka i d-tettwalim dakini, a wen-id-sekneɣ, surfet-iyi ma ssawḍeɣ ad d-ssaliɣ la capture, l'image-ina n la JSK. Voilà. Normalement, voilà, les supporters n la JSK, akka d-tettwalim daki, rzan ass-agi ɣer unnar umenzu n novembre, anda i d-bedden ɣer tama n terbaɛt-nsen bac, voilà, bac ad qqimen yid-s, voilà, d lɛali, c'est une bonne chose. D acu kan, d acu kan, ad ten-weṣṣiɣ ɣas le match ur xeddmut ara les fumigènes akken, ma ulac ad d-tawim un huis clos pour la JSK. Ad d-tawim un huis clos s les fumigènes akkenni. Tezmer ad d-teɣli yiwet mḥerraxa ɣer daxel n unnar, ad d-tawim un huis clos i la JSK. Déjà tessaweḍ tlata les huis clos. Voilà, donc, ḥadrut, ḥadrut, d aya kan i zemreɣ, voilà, ḥadrut, ḥadrut i les supporters n la JSK. Bon, ass-agi les entraînements, ulac win ara wen-yinin acimi, meɛna ar zdat, ḥadrut, ur ilaq ara ad txeddmem akkagi les fumigènes, ḥadrut. Voilà, d aya kan i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ass-agi, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi. Ṣṣeḥa Remḍan-nwen, ṣṣeḥa lfaḍur-nwen, ar tufat. Voilà.